השכלה און הוי משכיחין אפים באפים. אזוי זאגט דארטן דארט, עס שטייט דארטן אין ספר. אז הוי משכיל איז פשט א וואג, א משקל. הוי משגיחין אפים באפים. דער רבי ברענגט אראפ די די פאר ווערטער פון פרקי קדמאה. למעשה דארטן דא א גאנצע אריכות פון פרקי קדמאה. עס רעדט ווייזט אויס דארטן פון פאר די בריאה, ער רעדט פון די מיתת המלאכים, כל מיני, אבער דער רבי דערמאנט, דער רבי איז זיך מרכז מיט דעם, מסתמא ווען דער רבי וואלט געוואלט מפרש זיין די גאנצע וואלט דער ספר נישט געווען גענוג, מסתמא, ווייל מען זעט אזא תורה. אינטערעסאנט איז אז רבי נתן האט גענומען די תורה, עס איז דא פערציג, איבער פערציג הלכות אויף די תורה, ס'איז א לאנגע תורה, און אלע די ערשטע, די ערשטע צוויי תורה, די ערשטע צוויי מאמרים, פון רבי נתן, עטליכע מאל איבערגעלערנט. זעט מען פון די ערשטע, אבער ווייסט וואס ער איז דורכגעגאנגען מיט דעם רוב שולחן ערוך. הייבט אן דער רבי, דע כי קשה לעולם, ומה צריך לנסוע אל הצדיק לשמוע מפיו, והלא אפשר לעיין בספרים דברי מוסר, אך באמת הוא תועלת גדול, יש חילוק גדול בין השומע מפי הצדיק האמת בעצמו ובין השומע מפי אחר האומר בשמו, כל שכן כששומע מפי ששמע מפי ששומע, אה כי יורד בכל פעם מדרגה לדרגה, רחוק מן הצדיק מפי הצדיק, וכן בין השומע מפי הצדיק למעיין בספר הוא חילוק גדול ביותר. ביים סוף דורכצולערנען די תורה דארף מען א לאנגע צייט, אבער מען זעט ווי דער רבי איז מפרש אין דעם ספרא דצניעותא, זאגט דער רבי זיך זייער מרכז אין די נקודה. אין צווייטן עמוד, נישט אריבער דעם בלאט, איז דער רבי מסביר אז עד דלא הוי משכיל. לויט די הקדמות, ביים סוף זאגט דער רבי אזוי די לעצטע שורות, עד דלא הוי משכיל, בחינת לשון הקודש, שעיקר שלימותו על ידי תרגום, שהוא נוגה, הנקרא תקלף, כידוע. ס'דא אין זוהר זעט מען אסאך מאל לשונות פון דא אין דער אויך איז דא. ס'איז דא א לשון תקלה, תקלה אין זוהר. תקלה דאס איז שוין א קלענערע דרגה, דאס איז שוין די דער זוהר איז מייחס מער צו די נשמות העשוקות, תקלה דאס וואס דער רבי מיינט דא, כידוע דאס איז פשוט די בחירה, בחירה פון בן אדם, א מענטש, א מענטש האט דאך א בחירה, א מענטש איז דאך מובחר הבריאה, א מענטש איז דער תכלית פון די אלע, פון די אלע עולמות, פון די זון און די לבנה. אה, ווער ווייסט וויפיל וועגט די זון? אה, וויפיל וועגט א כדור? און וויפיל וועגן עולמות און יעדער שטערן? דער תכלית פון די בריאה איז דער מענטש, ס'איז דאך פשוט אזוי. מ'זעט דאך ביי קבלת התורה אלץ איז מען תלוי איבער אים און מקבל זיין די תורה. אז נישט ווערט די וועלט צוריק חרוב. איז דער מענטש, תקלה איז דער פשט די בחירה, עס איז זיך מתגלגל צו די בחירה, צו די בחירה פון דעם מענטשן. דער רבי מפרש דעם פסוק עד דלא הוי משכיל, דאס הייסט אז כל זמן ביז ביז די בחירה איז נישט נתברר געווארן ביי א מענטשן, אז דער מענטש האט השם יתברך באשאפן דעם מענטש, און למעשה ווי ס'שטייט אין ספרים אז דאס איז די שענסטע זאך פון די גאנצע פון די בריאה, איז דאך אראה שמיך מעשה אצבעותיך. פלאי פלאות. די שענסטע זאך פון אלעס איז דער כח הבחירה, וואו א מענטש קען זיך מתבונן זיין ווי אזוי די בחירה ארבעט, ווי ס'איז באוואוסט ווי דער רבי רעדט אין תורה כ"א, עכט א תורה פון די ספרא דצניעותא, אז מען קען עס נישט משיג זיין, אבער דער פאקט ווי אזוי ס'ארבעט די בחירה, דאס איז די שענסטע זאך אין די וועלט, די, ווי קען מען זאגן, די אינטערעסאנטסטע זאך אין די וועלט, ווי אזוי די בחירה ארבעט. דאס איז דער לא הוי משכיל. נאכער דער אפים באפים איז דער רבי מסביר ווייטער. הייבט איז דער רבי הייבט אן די ערשטע בדרך כלל הייבט אן דער רבי צו מסביר זיין אזוי מיט הקדמות כל מיני זאכן נאכער איז ער עס מחבר. דא גייט אזוי מ'זעט אין גמרא מ'עפנט אויף א גמרא איז דא די משנה. די גמרא, די ברייתות ארום דעם, מיט די כל מיני דעות, מיט מחלוקת, מיט ביז ס'ווערט מבואר די משנה. ס'דא מאל וואס מ'גיט א קוק די משנה, ס'איז כמעט ס'קלעפט נישט איינע צו די אנדערע, מ'כאפט נישט וואס פונקט וואס די משנה וויל. און אזוי שטייט דאך, די גמרא איז א בירור פון די משנה, די משנה ווערט, אזוי שרייבט דער חסד לאברהם, דער זיידע פון חיד"א הקדוש, שרייבט אז די משנה דאס איז אזוי אזוי ווי די ווייץ, נישט באארבעט, נישט געשיילט, די גמרא איז עס מברר, מאכט עס א סולת נקיה. ביים רבי'ן זעט מען אויכט אזוי, דער רבי ברענגט א הקדמה, דעם תפילה לחבקוק, נאכער דעם ספרא דצניעותא, דער רבי הייבט אן מסביר זיין, ביים רבי'ן, בשעת דער רבי איז מסביר איז אויכט זעט אויכט אויס אזוי, אז ס'גייט אזוי ווי א משנה און נאכער דער רבי איז מברר און מפרט, אז דער רבי הייבט אן דא עטליכע הקדמות, באופן כללי דארף מען וויסן אז מ'זיצט ביים רבי'נס ספר, מ'זעט כל מיני תורות וואס דער רבי רעדט די זעלבע עניינים אויף אנדערע גענג, אויף אזא סארט גאנג, אויף אזא סארט גאנג. אויפן פשוט'ן אופן דארף מען זאגן אז דער אמת, דעם רבי'נס ספר, דאס איז די שבעים פנים לתורה וואס ליגט אין דעם. דערפאר זעט מען כל מיני גענג, שבעים פנים לתורה, איך מיין אלע זיי האבן דאך א שייכות, אלע זענען געווען בני יעקב, אלע 70 נפש. מ'זעט דער רבי האט געזאגט, דער רבי האט פאר מ'האט אנגעהויבן דערציילן דעם סיפורי מעשיות האט ער געזאגט אז ס'העלפט אייך נישט קיין תורה, עס מ'דארף דערציילן מעשיות, און די מעשיות זענען שוין גענומען העכער פון די שבעים פנים, דאס איז באוואוסט אזוי רבי יצחק ברייטער שרייבט אין שיר, סיפור מעשיות משנים קדמוניות נפולים משבעים פנים לאחריות, די וואס זיי זענען שוין אראפגעפאלן פון דארטן וואס מ'קען זיי נישט מחיה זיין בתוך שבעים, ווי דער רבי רעדט אין תורה סמך. מוזן זיי מחיה זיין מיט א העכערן אור פון למעלה משבעים פנים, משורשי השבעים פנים. איז אזוי זעט אויס ביים רבי'נס ספר אויכעט, גיט א קוק דא, די די תורה האט רבי נתן אוועקגעשטעלט אין תורה י"ח, מ'זעט כמה עניינים וואס דער רבי רעדט אין תורה י"ח און תורה י"ט, וואס ס'גייט אזוי ווי מ'זאגט אזוי במקביל גייט עס צו דעם און אבער ס'איז אנדערש. כל מיני מושגים, בפרט ווי ר' אברהם ר' נחמן זאגט יעדע תורה האט זיך זיין דרך, און דאס איז דער פשט, ס'איז אזעלכע שבעים פנים. די ערשטע זאך האט דער רבי געזאגט קשה לעולם, עס ברענגט דער רבי אז אז ביים צדיק איז דא עפעס א עקסטערע, ס'הייסט ערן פון צדיק איז עפעס א עקסטערע זאך, ס'איז דא אין כמה תורות, אין תורה ס"ו, דער רבי רעדט פון השתוקקות. כיסופים, גיט דער רבי א דוגמא דארטן, וואס איז דאס א שטארקע מניעה צו פארן צום צדיק, דאס איז א שטארק, קען זיין א שטארק, פארוואס? ווייל אין דעם איז תלוי דער גאנצער יהדות, אזוי שרייבט דארטן דער רבי, דער גאנצער יהדות איז תלוי אין דעם, און דאס איז אויכעט וואס דער רבי הייבט אן פון דעם, אז מען רעדט וועגן די בחירה, צו באהעלפן די בחירה דארף א מענטש וויסן אז ער האט די קשיא, איז נאך א גרויסע בעיה, און אויף דעם זיצט דער רבי מיט אונז און לערנט אונז און איז אונז מסביר, אזוי ווי א רבי פון א תשב"ר, א מלמד פון תינוקות של בית רבן, וואס ער לערנט אונז באווארעכט, הייבט אן דער רבי מיט דעם ענין, קשה לעולם מה צריך לנסוע לצדיק, מען פינט דא אויב ס'איז שווער צו פארשטיין פארוואס מען דארף פארן צום צדיק, איז נישט קיין קשיא ווייל די וועלט זעט אזוי אויס, אזוי נידעריג. מען איז ווייט פון צדיק, מען פארשטייט נישט אז מען דארף ברעכן אלע אלע מניעות, עס זאל נישט זיין קיין שום מניעה, מען מוז אנקומען צום צדיק, נישט אז מען קומט אן צום צדיק ווערט אזא ביטול, דער מענטש באקומט אזא ביטול צום צדיק, אז זיין בחירה הייבט אן ווערן א ריכטיגע בחירה, עס זאל נישט ווערן, עס זאל נישט זיין קיין שווער אמאל דא, די בחירה איז נוטה, עס איז נאך אלץ א בחירה, פונקט ווי מען זעט אזוי איז דא א ספר. דאס איז די רעכטע זייט, דאס איז די לינקע זייט, אבער אין די רעכטע זייט איז דא א גרויסער מרחב, דא א ברייטקייט, אין די לינקע זייט אויכעט אזוי, און אלץ איז לינק, דא איז אויכעט לינק, וואס איז נאנט צו, וואס איז נאנט צו רעכטע איז אויכעט לינק, און דא ביים סוף איז אויכעט לינק, אזוי זעט אויס די בחירה, מיר האבן א בחירה, אבער אמאל איז דאס, ווי זאגט מען, נענטער צום ריכטיגן באלאנס, וואס מען קען זיך גרינג שטארקן אין דעם. און אריבערגיין און עס איז פשוט און אמאל שפירט א מענטש אז ער חסר אונים, ער ווייסט נישט וואס אים ער זאך קומט אים אזוי שווער. דאס גיט דאך דער רבי א דוגמא, איידער מען רעדט וועגן די בחירה דארף מען וויסן ס'איז תלוי אין צדיק, ביים צדיק וועט די בחירה זיין גאר אנדערש, דערפאר איז דא אזויפיל מניעות, זעט וואס טוט זיך. דערפאר זאגט דער רבי נאך א הקדמה, וואס כאילו מען דארף אריינטראכטן דעם קשר פון דעם, זאגט דער רבי כי צריך לזכך את הפנים. שיוכל כל אחד לראות את פניו בפנים שלו כמו במראה, עד אשר בלא תוכחה ובלא מוסר יתחרט חברו תיכף על מעשיו, רק ממה שיביט בפנים שלו, כי על ידי שיביט בפנים שלו יראה את עצמו כמו במראה איך פניו משוקע בחושך. פשטות גייט עס ארויף אויפן צדיק, אז דער צדיק האט אזא די עבודה וואס ער איז זיך מזכך אזוי דעם פנים אז יעדער איינער קען זיך אנשפיגלען אין זיי. משה קרעמער דער שוואגער זאל זיין געזונט האט מיר געוויזן דעם דרוק, דעם ערשטן דרוק וואס ר' נתן האט געדרוקט, שטייט דארטן נישט, דארטן פעלט א ווארט. אשר בלא תוכחה ובלא מוסר יתחרט חברו תיכף על מעשיו, דארטן שטייט נישט דער חברו. עס רעדט נישט פון קיין חבר אזוי, לכתחילה איז אזוי געדרוקט אן קיין חבר. עס רעדט קען מען מ'רעדט טאקע פון דעם מענטש מיטן צדיק. און ס'קען אויכעט זיין אז דער מענטש אליין, דער מיניה וביה, אז דער מענטש הייבט זיך אן א קאפיטשקע צו מזכך זיין, קען ער, קען אים דער אייבישטער העלפן, ס'ווערט אים געעפנט די אויגן אז ער זעט זיך אליין אז ער איז משוקע בחושך, ער הייבט אן מזכך זיין זיין פנים, אז ער קוקט זיך אין זיך אליין אריין און ער זעט זיינע פעלערן און די זאכן. למעשה אין דעם צווייטן אות איז דער רבי מסביר דעם אנדערן וועג, לא הוו משגיחין אפין דאפין, ווי דא ליגט ווי מען זאגט דאס איז די משנה פון צו מסביר זיין דעם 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 ספרא דצניעותא, עד לא הוה משכיל דאס איז דער ערשטער חלק פון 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 די בחירה, וואס דער רבי איז עס מקשר צו צו ראיית פני הצדיק, נאכער דער לא הוו משגיחין אפין באפין דאס איז דער צווייטער חלק וואס מען זעט אין צווייטן סימן. איצט הייבט אן דער רבי רעדן, ס'קען זיין אז דער איד האט זיל גמור, דאס איז ס'איז נאך א הקדמה, אבער דאס איז שוין מסביר כדי צו מקשר זיין, אבער דער פשט אין דעם ספרא דצניעותא ליגט אין די ערשטע צוויי אותיות. הייבט אן דער רבי מיט א הקדמה פון גודל ערך יקר, גודל יקר הערך של לשון הקודש, שבו נברא העולם, וזאת שקרא אשה כבן אשה קרא זאת, זאגט די גמרא לשון נופל על לשון מכאן שנברא העולם בלשון הקודש. זעט מען די גאנצע וועלט ווי דער רבי איז מסביר ביים בהמשך אז די וועלט איז בדבר השם שמים נעשו, ממילא אלץ יעדער יעדער זאך וואס איז קיים אין די וועלט האט אותיות. בסופו של דבר איז מען געשטאנען ביים בארג סיני און מ'האט באקומען א תורה, באקומען א תורה פון אותיות, מיט ווערטער, מיט פרשות. איז דער רבי מסביר אזוי אז די דער תכלית פון די בריאה, תורה מ"ט, איז אויך דער רבי אזוי מסביר, דער תכלית פון די בריאה איז דאך בסופו של דבר דער אייבערשטער האט באשאפן א עולם חסד, על סמך עס וועט קומען דער מענטש און דינען דעם באשעפער, השם יתברך וועט האבן נחת פון אים, און כביכול דער מענטש וועט מקיים זיין די בריאה מיט זיין עבודה, און דאס איז דער תכלית פון די בריאה, אז די בריאה זאל שטיין אין כח פון דעם פון אידן וואס זענען מקיים די תורה, נישט נאר בדבר השם, בדבר השם שמים נעשו דאס איז געווען ווי זאגט דער עולם חסד. ווי שטייט דארטן בתחילה עלה עלה במחשבה לברוא את העולם במידת הדין, מידת הדין מיינט נישט אז ס'זאל חלילה ס'זאל זיין דין, ס'זאל זיין עפעס גבורות, דער מידת הדין דער פשט אז די וועלט זאל האבן א קיום אזוי ווי ס'איז בצדק זאל די וועלט האבן א קיום, מ'זאל נישט דארפן אנקומען צו דעם חסד דורך דעם וואס אידן וועלן מקיים זיין תורה ומצוות. און זיי מקיים זיין די וועלט מיט זייערע מעשים. דעם איז מען אויך מפרש, יצחק האט געבענטשט יעקב'ן, ויתן לך אלוקים, פארדעם שטייט דארטן וירח את ירח בגדיו, ויברכהו, עטליכע מאל שטייט דארטן ויברכהו, נאכער שטייט דארטן ויתן לך, ס'איז אביסל מרומז אין די מעשה וואס דער רבי זאגט, זיין בעטלערס אז די בעטלער זענען געקומען צו די חתונה, האט דער בעטלער, יעדער בעטלער געזאגט פריער האב איך דיר געבענטשט אין דעם, איצטער גיב איך דיר עס במתנה. וואס איז עס א ויתן לך? ס'איז נישט נאר א ברכה, אוודאי א ברכה פון בעטלער איז מקוים געווארן, אבער ס'איז נישט א ברכה פון, ווי זאגט מען, וואס דער בעטלער האט אים געגעבן, וואס דער בעטלער האט געבענטשט, בשעת דער בעטלער גיט דאס, איז דאס שוין געווען דעם זוג הקדוש, ס'איז שוין געהערט צו זיי. דאס אויכעט אויך בתחילה עלה המחשבה לברוא במידת הדין, דער פשט, דאס האט דער אייבישטער געוואלט טאקע אז אידן זאלן מקיים זיין די וועלט, זאל שטיין אין זייער זכות זאל שטיין די וועלט, זיי זאלן געבן, נישט א זכות, ס'איז א ענערגיע ווי מען זאגט, דאס איז מקיים די וועלט, אונזער קיום התורה ומצוות דאס איז מקיים די וועלט. אלא מאי האט דער אייבישטער געזען אז עס האט ער געמוזט משתף זיין מידת הרחמים, און פונקט ווי דער גאנצער מושג וואס דבר ציוה לאלף דור, נאכער האט דער אייבישטער געזען אז עס איז נישט קיים די וועלט, האט ער זיי געמוזט געבן אחרי כ"ו דורות, ענדע האט ער זיי געגעבן. און די אנדערע, די גמרא זאגט שתלן, אבער דאס הייסט אז די וועלט מוז אנקומען צו אידן זאלן מקיים זיין תורה ומצוות. דאס איז דער דאס איז דער אנדער חלק, לא הוה משגיחין אפין באפין אז א מענטש דארף קומען צו אזא מצב זאל זיך קענען מזכך זיין, ס'זאל אים זיין זייער קלאר, אזוי ווי מ'קוקט זיך אן אין א שפיגל זעט מען יעדן פלעק ווי ס'איז גוט ווי ס'איז נישט גוט, דאס דער מענטש, דאס איז די עבודה פון מענטשן, דאס דארף ער אויסארבעטן זיין בחירה, זיך גוט גוט נאכקוקן אין יעדן זאך, דאס ווי דער רבי הייבט אן, אלטן כח פון צדיק. ס'איז דא א באוואוסטע, לאמיר זאגן תורה ח' אין צווייטן חלק זאגט דער רבי אזויפיל וואס מען דארף גיין זוכן דעם צדיק, זוכן דעם צדיק, זוכן דעם צדיק, זוכן דעם צדיק. און ר' נתן איז מרחיב אין דיבור אויף דעם עד אין שיעור. פרעגט זיך א שאלה, א ברסלב'ער חסיד דארף זוכן א צדיק? פרעג יעדן אינגל אין ברסלב ווער דער צדיק איז וועט ער וויסן. וואס איז ס'ווערט עפעס אמאל אזוי אנגעשטרענגט, וואס וויל דער רבי פון אונז? אלא מה, מען דארף פארשטיין אז עס איז דא א אינטערעסאנטע לשון וואס רבי נתן זאגט אויפן חנוכה, אזוי מ'איז זוכה צו דעם אור חנוכה, זאגט ער, אה, אזעלכע אורות קען מען נאר באקומען די וואס זיי האבן דערגרונטעוועט דעם צדיק, האבן אויסגעזוכט דעם צדיק און זיי האבן אים, אשרי הזוכה לזה, עפעס אזא סארט זאך, ווען מען זעט אין ברסלב'ער חסידות אליין, מען זעט ר' נתן'ען ווי אזוי ער האט געפונען דעם רעבן, און מען זעט אנדערע ווי אזוי זיי האבן געפונען דעם רעבן, יעדער איינער האט געהאט זיין זיין חיפוש און זיין, און ביידע האבן געוואוסט אז דער רבי איז דער צדיק יסוד עולם, ס'איז נישט געווען קיין ספק נישט ביי קיינעם. אבער ס'דא כל מיני בערג מיט דרגות, די זעלבע זאך ווי ווי מען פארשטייט דרגות אין אמונה, ווער גלייבט נישט אין השם יתברך? יעדער איינער קען נישט זאגן אז ער גלייבט נישט, יעדער איינער וויל גלייבן און ער גלייבט, אלא מאי מען זעט ס'דא אידן וואס מיט זייער אמונה פירן זיי דורך די אלע שוועריקייטן, גאנצע זיבעציג יאר, צו ס'איז גרינג צו ס'איז שווער, זיי אזוי די אמונה פירט זיי דורך אזוי ווי א שיפל אין וואסער, און ס'איז ביי זיי פשוט, און ס'דא אידן וואס עס איז זייער שווער נעבעך, מבחינת חוסר אמונה, נו, ווער גלייבט נישט אין אייבערשטן? אלא מה, מ'דארף זוכן השם יתברך אוואו ער געפינט זיך אין יעדן פרט, ווייל בדרך כלל גייט דאך אלס מוסטער, איז דאס אז דאס צרות אויף די וועלט, אזוי פירט זיך די וועלט, ווען נישט וואלט דאך טאקע קיין בחירה נישט געווען, אלא מאי, במסגרת הבחירה איז דא הסתרה, אז מ'איז זוכה אראפצונעמען די הסתרה ווערט ליכטיג, די בחירה הייבט אן ארויפצוגיין העכער און העכער, אבער דאס איז א עבודה פון דעם גאנצן לעבן, אבער מ'דארף וויסן, דעם צדיק דארף מען דארף מען אסאך זוכן, אסאך אסאך זוכן, אוי, נישט אויפהערן צו זוכן דעם צדיק. און ס'איז באוואוסט, רבי נתן האט געזוכט דעם צדיק און מ'זעט וויפיל ער האט געפונען. ס'איז אזוי ווי יעדער איינער האט אזוי זיין באגריף וואס דער צדיק איז. שטעלט זיך פאר, לאמיר זאגן אזוי א יונגער בחור וואס ווייסט היינט פון צדיק אז ראש השנה פארט מען אין אומאן, און ס'איז א פיינס און ס'טוט זיך דארטן, און מ'שרייט, ס'איז דא א וידוי דברים מיט תיקון הכללי, און די גאנצע עבודה וואס מ'קוקט זיך אן, כ'מיין, מענטשן קענען בלייבן ביי דעם אויב ער ארבעט נישט מיט דעם, מיט די ידיעות וואס ער באקומט פונעם רבינ'ס ספרים, בלייבט ער מיט די השגה אז ס'טוט זיך א טועריי, נישט מער, און ער גלייבט אין דעם. אבער וויפיל איז מען עס מחייב, א גאנץ וויפיל שלעפט אים עס צו עבודת השם, וויפיל שלעפט אים עס צו בענקען צום צדיק טאקע. נו, דאס איז דאך דאס זוכן דעם צדיק, דאס איז א עבודה וואס רבי נתן האט געזוכט, אלע רבינ'ס תלמידים האבן געזוכט, און מיר דארפן זוכן, יעדער איינער, וויפיל ער שטרענגט זיך אן, אזויפיל ווייסט מען. איז דער רבי מסביר, בדבר השם שמים נעשו, אין אלץ ליגט אותיות, אבער די אותיות וואס השם יתברך האט געגעבן, האט ער עס געגעבן מיט א גרעניץ, דער גרעניץ איז דער פשט אז ס'האט נאכנישט קיין שלימות, אידן דארפן עס משלים זיין. און דער רבי ברענגט עס צו צו דעם ענין פון תרגום, דער תרגום דאס איז דאך א ממוצע פון דעם שלעכט מיטן לשון הקודש, און דורכן תרגום קען מען עס קען מען צוברענגען א שלימות אין דעם לשון הקודש, דאס הייסט אז די בריאה זאל האבן א תוקף מכח וואס אידישע קינדער זענען מקיים די תורה. נאכער דער רבי מסביר אין אות ה', זאגט דער רבי, דער דיבור איז אזוי געבויט, דער השם יתברך האט געמאכט אז דער דיבור זאל האבן אזא פעולה אין דעם מענטשן, אז ס'גיט אים ארויס, א מענטש איז מורכב פון אש רוח מים עפר, און דער כח האש איז געוואלדיג, דער כח האש האט א געוואלדיגע תפקיד, מ'זעט דער גאנצער כח הדיבור נעמט זיך פונעם כח האש, וואס מ'זעט ביי אנדערע להבדיל ביי בעלי חיים וואס זיי האבן נישט קיין כח הדיבור צוליב דעם וואס זיי האבן נישט דעם כח האש, זיי האבן נאר א משהו, אלעס האט כח האש, אבער יעדער יסוד איז מורכב פון אלעס. דער דיבור בעיקר איז נעמט זיך פון כח האש, פאר די מענטשן וואס זיי ביי זיי דער כח ה די הרכבה פון אש איז מערער רעדן זיי אסאך מערער, אויף דעם זאגט דער רבי אז דער מענטש מוז ארויסגעבן די היץ, דער כח האש מוז דער מענטש ארויסגעבן. דאס הייסט אדער ער גיבט עס ארויס מיטן רעדן, אדער חלילה וחס, דער רבי זאגט אז חלילה וחס טאמער איז א מענטש נישט זוכה, איז זה בחינת מקרה לילה, דער אייבערשטער רחמנות און וואס פון דעם קילט ער אפ דעם גוף וואס ס'גייט ארויס די היץ פון אים, אויף דעם זאגט דער רבי, דאס דאס איז אלס מקושר מיט דעם שלימות לשון הדיבור, אז עטליכע מאל זאגט דער רבי אז ס'איז קשור איינע אין די אנדערע. און בשעת א מענטש רעדט, דער רבי איז דאך זייער מדגיש פון לשון הקודש, דער לשון הקודש רבי נתן שרייבט מפורש און איז מסביר עטליכע עניינים אין דעם לשון קודש מיטן תרגום, זאגט ער אזוי אין איין מאל אין איינע פון די תורות און מאמרים איז ער מסביר דער לשון הקודש איז פשט אזוי אז א מענטש ווען ער לערנט לערנט ער דאך בראשית ברא אלקים, דאס איז אוודאי דיבורי קודש, וואס מען דארף זיי משלים זיין, אבער ס'איז דאך, דאס איז דאך זיכער דיבורי קודש, דיבורים אסורים איז דאך דיבורים אסורים, הערט דאך נישט צו אונז די נארמאלקייט ווי דער מענטש ביי די דברים המותרים, דאס געהערט צו דעם דעם פסוק תפילה לחבקוק על שגיונות, שגיונות איז מסביר דער רבי אזוי ווי די שגגות. אז די מחשבה קען זיין א גוטע, דער מעשה נישט קיין, קען זיין א כשלון. דאס איז דער ענין פון די שגגות, דער פשט איז בשעת א מענטש רעדט, אויב ער גיט אכטונג אויפן דיבור, דיבורי רשות, צו רעדן ווי ס'דארף צו זיין, אכטונג חלילה נישט נכשל ווערן, מ'ווערט נישט נכשל ווערן אין דברים אסורים, אין דיבורים אסורים, אבער אין נישט אפילו אין וואס מען רעדט, שטייט אפילו שיחה קלה, אזוי השם יתברך מעסט א מענטשן, אז מען קען מעסטן א מענטשן בכלל אין זיין יראת שמים אין זיין דיבור, אז בשעת א מענטש גיט אכטונג, און דאס איז דער ענין פון תרגום, אויב ער רעדט. ס'דארף צו זיין, ער איז משוגע מיט זיין רעדן, יעמאלט באקומט דאס שלימות, יעמאלט באקומט די לשון הקודש א שלימות. וואס הייסט עס לשון הקודש? אז אלע דיבורים וואס ער לערנט און וואס ער דאווענט און דאס איז זיכער לשון הקודש, יעמאלט באקומט עס א שלימות. בשעת ער גיט זיך אכטונג אין די דברים המותרים צו רעדן ווי א איד. אזוי איז רבי נתן מסביר אין איינע פון די גענג. נאך א גאנג איז ער מסביר אז די תורה שבכתב, דאס איז דער דאס איז דער לשון הקודש, און די תורה שבעל פה, דער תלמוד בבלי, און ס'האט זייער אסאך דארט מיט לשון תרגום, מיט לשון ארמי, דאס איז דער תרגום, דער נוגה, וואס מיר ווייסן אז די תורה שבעל פה איז משלים די תורה שבכתב, און דאס איז דער פשט, בשעת מען לערנט, און מען לערנט ריכטיג די תורה שבעל פה, נישט אזוי ווי אחיתופל מיט דואג האבן געוואלט לערנען די תורה שבעל פה צו פסל'ענען דוד וואס איז בעיקר געווען די תורה שבעל פה, אים האבן זיי געוואלט פסל'ענען, זיי האבן געוואלט לייגן א גרויסן א גרויסן נישט קיין ריכטיגקייט אויף די גאנצע תורה שבעל פה, נאר דאס איז דער תרגום, מען לערנט ריכטיג די תרגום די תורה שבעל פה מיט די אלע כללים פון שלש עשרה מידות, וואס ס'דארף צו זיין ווי חזל מיט גרויס אמונה, וואס מיר דארפן גלייבן אין אמונת חכמים אין אביי ורבא אז זיי זאגן אזוי, און דאס אוודאי. עס איז אוודאי דא א גאנג וואס דאס איז דער פשט, אביי זאגט אנדערש, דאס איז דער פשט, איז דא א גאנג וואס דאס איז דער פשט, בסופו של דבר איז דאך דא א בירור אין הלכה, שוין מען זעט אז דער ראש האט געמאכט א בירור הלכה, נאכער שפעטער דער רמב ם, שלחן ערוך, ברוך השם מיר האבן היינט א בירור הלכה, מען דארף נאר לערנען, אבער מען דארף וויסן, רבי נתן איז אזוי מסביר, אז די תורה שבעל פה אז מען לערנט ריכטיג, נאר דאס צו מקיים זיין, צו מברר זיין וואס שטייט אין די תורה שבכתב, דאס איז דער פשט אז ס'ווערט מושלם, יעמאלט ווערט דער שלימות לשון הקודש, און יעמאלט איז דער לשון נופל על לשון, פאלט אראפ אלע שבעים לשון, אלץ ווערט, אלץ ווערט נכנע אונטער אידן, און אידן האבן א ממשלה אויף אלעמען, און קיין שום אומה ולשון קען נישט האבן קיין שליטה אויף כלל ישראל. ס'דא ביים סוף א אינטערעסאנטע שטיקל וואס דער רבי זאגט אזוי איבער די השמטות, עושי דברו לשמוע בקול דברו, זאגט דער רבי שהצדיק עושה הדיבור, דער רבי איז פריער מסביר אז השם יתברך באשעפטיגט, מאכט זיין דיבור ווי אזוי דער צדיק בויעט עס. דאס הייסט אז השם יתברך בדבר השם שמים נעשו, דער אייבערשטער האט געזאגט ויאמר אלקים יהי אור, די אלע זאכן איז דאס שוין געווען נאכדעם וואס וואס כביכול נמלך בנשמותיהם של צדיקים, און ביי זיי זיי האבן מייעץ געווען השם יתברך כביכול אז זאל באשאפן די וועלט. און דאס פארשטייט מען וואס ס'איז וואו דער נשמת הצדיק איז מושרש אין די וועלט. מען קען זען דער רבי דערציילט אין ז' בעטלערס אז ס'איז געווען דער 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 בעטלער דער עיוור, דער עלטסטער וואס האט ער געזאגט, דער יונגסטער האט געזאגט אז ער געדענקט נאך גארנישט, זוכר לך כלום, ער געדענקט נאך ווען ס'איז געווען גארנישט, דאס הייסט אז די בריאה כשעלה ברצונו. די התחלה פון די עליית הרצון, דארט איז שוין געווען דער נשמת ה, מושרש דער נשמת הצדיק, פאר אלע הוויות, ווי דער רבי רעדט אין תורה ס"ז, אינעם צווייטן חלק, אויכעט, ווי אזוי דער צדיק איז משפיע דעם שם הוויה, פון דארטן איז די ארבע יסודות, און פון דארט גייט ארויס משם יפרד והיה לארבעה ראשים, עס איז אזוי דער שם הוויה דער כינוי. פונעם אייבערשטן איז שוין אויכעט א נברא, אז דער אייבערשטער פאר ווען די וועלט איז באשאפן געווארן האט ער נישט געהאט קיין שום כינוי, אלץ איז געווען, אלץ איז געווען פול, מלא כל הארץ כבודו, עס איז נישט געווען קיין פלאץ וואס איז געווען פנוי, בשעת עס איז געווארן א, דער אייבערשטער האט געמאכט א דעם חלל הפנוי, יעמאלט איז געווארן די גאנצע בריאה, אויך די כינויים מיט די שמות הקודש, און אויף דעם האט אלץ דער צדיק שולט געווען און כביכול מייעץ געווען השם יתברך ווי אזוי געבן כדי. ער זאל קענען אויספירן זיין הרבות, אז אונז אלע און די גאנצע וועלט וועט דער צדיק צוריק ברענגען צו השם יתברך. זאגט דער רבי דארטן, זענען עושי דברו ושומע בקול דברו, וזה סוד כוונת מילה, כמו שמובא במדרש, שאלת המינים על מצוות מילה, איך יברא הקדוש ברוך הוא דבר המחוסר תיקון. אזוי זאגט דאך די גמרא. וואס מ'האט געפרעגט דאך רבי עקיבא, מילה איז אזא חשוב'ע זאך, מ'נעמט א קינד פון 8 טעג, מ'מל'עט, אזוי חשוב איז דאס, וואס האט השם יתברך נישט געמאכט עס אליין, אויב ס'איז אזוי וויכטיג? גיט ער אים צו ערקלערן אז די גאנצע וועלט דארף א תיקון, אלץ דארף תיקון, א טורמוס אין צרעם דארף מען דארף אביסל קאכן, די ווייץ דארף מען ארבעטן, ווי זאגט ווי זאגט די גמרא, 10 עבודות ביז מען עסט א שטיקל ברויט. מען זעט אזוי פון די שאלה אליין, ווי שטייט השם השם מסיני בא, זרח משעיר למה, איז געגאנגען צו עשו, הופיע מהר פארן, געגאנגען צו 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 ישמעאל, קיינער וויל נישט די תורה, ווי אזוי? זיי דאך אינטערעסירט וואס שטייט דארט? אה, נישט ביי אונז. אזוי זאגט דער מדרש, דער אייבערשטער האט עס געמוזט טון כדי זאלן נישט טענה'ן אז ער האט זיי נישט מציע געווען, אבער נאכדעם וואס מ'האט זיי מציע געווען און זיי פרעגן אזעלכע שאלות, פארשטייט מען אז זיי האבן נישט קיין שום באגריף אין די תורה, זיי האבן נישט קיין שום קיין שום שייכות נישט, נישט צוליב די מצוה, צוליב יענע לא תעשה, צוליב די מצוות עשה, נע, ס'האט נישט, זיי זענען ווייט פון דעם, זיי זענען נישט פאר דעם, פונקט ווי די בעלי חיים קען זיי געבן א תורה, דאס פארשטייט יעדער איינער, דאס איז א, דאס איז, דאס זענען די אומות העולם ביחס צו די תורה, אזוי ווי בעלי חיים וואס האבן נישט קיין שום שייכות נישט צו דעם, צו פרעגן אזא שאלה, די גאנצע תורה איז געגעבן געווארן כדי מ'זאל משלים זיין דעם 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 לשון הקודש, כדי צו מקיים זיין די בריאה דורך דורך דעם שלימות לשון הקודש, און זיי פרעגן ווי קען זיין, ס'איז נאכנישט גאנץ, ניין, דאס איז בריאה נאכנישט, נאכנישט מתוקן. זעט מען ווי ווייט זיי זענען, און דער רבי רעדט אין כמה ארטער, זיי גאנצע אלע מידות רעות, אלע שלעכטקייט זייערע, צוליב דעם זענען פשוט ווייט פון די תורה ווערט אנגערופן גוט, טוב, און אז זיי זענען ווייט נעבעך זענען זיי ווייט. ביים סוף זאגט דער רבי, וזה בחינת מה שמבואר שם במדרש התירוץ על שאלת המינים בענין מצוות מילה איך יברא הקדוש ברוך הוא דבר מחוסר תיקון שהשיבו שם כל דבר צריך תיקון שהשם יתברך ברא כל הבריאה בשביל האדם הבעל בחירה שהוא דייקא יתקן את כל הדברים על ידי בירור הטוב שבעץ הדעת שעל ידי זה משלים ומתקן כל הדברים שבעולם. און ער פרעגט נע ס'איז נישט מתוקן? כאילו ער לעבט שוין אין עולם הבא, מ'האט אים אריינגעפירט כדי ער זאל האבן א, ווי זאגט מען, א גוטן לעבן, א לעבן מיט פול תענוג, פארשטייסט אז די וועלט איז א פרוזדור, און אז מ'גיט א קוק אן ווי אזוי זיי פירן זיך זעט מען, גיי זאג אים אז דא איז נאר א פרוזדור, א מענטש וואס ער גיט אפ די נשמה, ביי אים הייבט זיך ערשט צו אן דער לעבן, א נעכטיגער טאג, ער פארשטייט, ווי זאגט מען, אכול ושתה כי מחר נמות, אלץ ווערט געפטר'ט. האב איך אמאל גערעדט מיט א מענטש, ליידער איז ער ווייט פון אמונה, זיין טאטע איז אוועק, און זאגט, נו, דארף מען שטארקן תחיית המתים, תחיית המתים איז תחיית המתים. הייב איך אים אן צו מסביר זיין, זאגט ער, כ'האב דאך אליין געזען ווי ער איז געשטארבן, און דאס איז זיין גרעסטע הוכחה אז ער איז געשטארבן, און וואס איז ווייטער? עס איז אים שווער צו פארשטעלן אין מח אז בשעת מ'איז ווייט פון די תורה, געוואלד, געוואלד, דאס דארף מען וויסן, מ'האט אונז געגעבן א תורה, אהא, דאס איז די תורה, דאס איז אונזער גאנצע תקווה וואס וואס קען אונז אויסלייטערן ווי ס'דארף צו זיין, אן דעם איז דאך נישט שייך צו זיין א מענטש, און אז מ'איז מקיים די תורה, אהא, ווי זאגט מען, על דרך מיט אמונת חכמים, אזוי דער הייליגער רבי לערנט אונז וואס דאס הייסט אמונת חכמים, און באופן כללי האט דער רבי געזאגט, ביי מיר אמונה איז א געוואלדיגע טייערע זאך, און דאס איז דער פשט, אמונה אין השם יתברך, אמונה אין צדיקים. גארנישט וואס איז אזוי בהישג יד, אזוי גרינג, מ'דארף אסאך אסאך אריינארבעטן צו האבן א שטיקל באגריף אין דעם הייליגן רבינ'ס ווערטער. מען רעדט שוין נישט צו ארויפגיין לסוף דעתו ווי דער רבי זאגט דארט אין תורה ל"ו, וואס איז נאך נישט מתוקן בתכלית התיקון האט נישט קיין שום תפיסה בדברי הצדיק, מען רעדט שוין נישט פון דעם, מען רעדט אבער האבן עפעס א גישה, ווי שטייט מתי יגיעו מעשי למעשי אבות, עפעס א נגיעה מיטן רבינ'ס דיבורים, וויסן הפוך בה והפוך בה דכולא בה, אוי קען מען לעבן א חיים טובים מיטן רבינ'ס ספרים, אוה. יעדער דאווענען באקומט זיך זיין משמעות, יעדער לערנען באקומט זיך זיין משמעות, יעדער פעולה, יעדער טאג באקומט זיך זיין משמעות, עס איז נישט ס'גייט עפעס אזוי ווי א גרויסע באן וואס מען ווייסט נישט ווען ס'פאטערט זיך, אדער מען ווייסט יא, אדער מען ווארט שוין ס'זאל זיך פאטערן, אדער מען ווארט ס'זאל זיך נישט פאטערן, וויסן יעדן טאג, יעדן רגע ווי אזוי דער רבי איז מפריד איין מינוט פון די צווייטע, ווי דער רבי געזאגט, ער האט נישט ליב קיין אלטע צדיקים, איינער וואס איז היינט א צדיק ווייל ער איז נעכטן געווען א צדיק. דאס איז שוין נעכטן געווען. די עבודה פון א מענטש דארף זיין גאר עפעס א נייע עבודה, עפעס א מיט א נייעם חיות, האסט געזען אז דער רבי האט עס אזוי אוועקגעשטעלט, אזוי האט דער רבי מפורש געזאגט אויף זיך, קיין איין דוך לאזט ער נישט אריין אין די וועלט אן א התחדשות. מען קען עס באגריפן? דאס שיטה נישט מער אין א האלבע שעה. שיטה נישט מער. דאס הייסט אז כאטשיג דער רבי האט זיך נאך מתחדש געווען זעכציג מאל אין א האלבע שעה, מיר קענען עס פארשטיין, אבער דער רבי האט זיך אזוי געבויעט, ווי זאגט מען, ווי זאגט דער רבי, קיינער זאל נישט זאגן קיין זכות אבות מיט אהער מיט אהין, די וואס האבן זכות אבות דארפן נאך אפשר נאך מער הארעווען, מען דארף נישט איינרעדן אז זיי האבן. זכות אבות איז נישט קיין גדלות, זכות אבות דאס איז א מציאות. אבער בשעת א מענטש הארעוועט דארטן, דאס איז מקיים די וועלט, מען הארעוועט זיך אויס ווי ס'דארף צו זיין, מען נעמט אן די לימודים, איי מען שיינט אריין, יעמאלט קען מען זיך אנקוקן און זען וואס מען דארף נאך פאררעכטן. דאס איז דאך אזוי עד דלא הוה מתקלא, ביז ס'איז נישט געווען די בחירה, איז גארנישט איז נישט געווען אין די וועלט. דער עפים באפים איז אויכעט אן ענין פון לשון נופל על לשון, מיטן כח פון אידישע קינדער וואס זענען מקיים די תורה, אלץ ווערט בטל אנטקעגן זיי, אלץ, דאס הייסט אז די סייעתא דשמיא פון א ערליכן אידן וואס דאווענט ווי ס'דארף צו זיין, אזוי ווי די צדיקים ווי אידן לערנען ווי ס'דארף צו זיין, איז דער מויל ווי ס'דארף צו זיין, איז אוודאי און אוודאי, אוי אוי איז זיין לעבן גליקליך. דאס וואס ר' נתן האט געזאגט ביי פאר מיר איז נישטא קיין עקבא משיחא, איז א פשט אז ר' נתן האט שוין געלעבט אין משיח'ס צייט. מסתמא האט אים וויי געטון וואס איך לעב נאך נישט דארטן. אבער ר' נתן אליין איז געווען געוואלדיג באגליקט ווייל ווען נישט איז נישט מעגליך אז ער וואס האט איבערגעבראכן די אלע התנגדות'ן מיט די אלע מחלוקת'ן. איך נישט פארשטיין, עס איז נישטא קיין שום קיין שום הסבר אין די וועלט ווי אזוי ער איז געשטאנען אין דעם. א מענטש גייט ארויס פון דא צום שכן איז ער אין א סכנה, סכנת נפשות, ער, זיין ווייב, די קינדער, אלע, ווי קען מען עס אויסשטיין, וואס א מח האט ער געדארפט האבן, נאר לעבן אין משיח'ס צייטן, אז א פארברייטער, א ברייטונג פון מח וואס קיין זאך דערשרעקט נישט, ס'איז דא א באשעפער און ס'איז דא השגחה אויף יעדן זאך, אה, נאר אלע דארפן זיך משתדל זיין, ווי מ'זעט זיין השתדלות. ס'איז דאך באוואוסט אז די רבי'ס מקורבים, די אפיקורסים, האבן געפרעגט רבי נתן אין סעוויל מען זאל עפעס טון, זיי זענען געווען קרובים למלכות, האט רבי נתן זיך געבעטן, ניין, מ'זאל גארנישט טון. איינמאל האט ער געטענה'ט אז עס קען נאך מער מגביר זיין די מחלוקת, נאכער האט ער געזאגט ער וויל זיין פון די נרדפים. א מענטש האט א געלעגנהייט זיך אנצוקלאגן ביים קיסר, ניין, ער וויל זיין פון די נרדפים. דאס איז געוואלדיג וויסן דארף ווער אונזערע מלמדים זענען געווען, דער הייליגער רבי, רבי נתן, אה, אוי האבן מיר אוצרות, דארף מען אנהייבן ניצן מיט דעם, אוודאי דער אייבערשטער זאל נאך קונה זיין די מידה פון התחדשות. זיך באנייען, מען באנייט זיך איז גאר עפעס אנדערש, דער אייבערשטער רחמנות מען זאל זוכה זיין צו לערנען און צו מקיים זיין, מען זאל קענען איבערגעבן די קומענדיגע דורות דעם רבינ'ס שיין, זאל מקוים ווערן לא ימוש מפינו ומפי זרעינו ומפי זרע זרעינו, זיך קיינמאל נישט פארשעמט ווערן פון זיי, און גיך מקבל זיין משיח צדקינו, אמן.